Meil on olemas folderit dokumendihaldus ja Office Online'i litsents, siis saate klõpsata siia ja luua uusi Wordi, Exceli ja PowerPointi faile otse süsteemis. Näiteks uus Wordi fail avaneb meil uus aken. See on meie uus dokument, saab selle sisuks. Paneme talle nime ka. Minu dokument. Nii. Ja kui ma nüüd selle akna sulgen, siis tekib see minu dokument kohe minu dokumendi haldussüsteemi. Eelvaates näen ka dokumendi sisu ja peale klõpsates saan sellest teha muudatusi. Saan klõpsata nupule muuda rakenduses Word. Avaneb jälle tuttav aken ja saame teha täiendusi. Nii, sulgeme akna, uuendame ja nüüd näete, et see uus versioon, mis me just lõime, kaherealine, on kenasti värskeim versioon. Samas aga, kui ma taastan ühe varasematest versioonidest versiooni halduses, siis näete, et ka see varasem versioon ilma täiendava reata on kenasti salvestunud. Nii et versiooni haldus on automaatne, kui te kasutate Office'i integratsiooni. Ja samamoodi saab luua siis ka Exceli ja PowerPointi faile.